ini kewan ni labang so hir bang mai long pini ki hir pon long ke ni samping long la sini ni ahir di romen ke o ni karbi po sini hir pon po o ni karbi do itum ilong ri minang itum pikla nangji so karbi abang tepi kitang abon do ti pindeng sumpot lata isi lata emetang initi lapendo purom puthi lunlam tumopen ili lata ijutang loti sokar bipu pacit hangji lasi itum kabor i nangdilo la taralang so along klampini cinu donang da ili doan asom pen ili lunlam tomo purom puthi doan li obekini lisi charli dunangji lapen pendeng sapop an ini lasi cipendeng nangji doan sokarbi pini nang banon pini arni la tara langso along klam pini lasi nili nang cuningri kardong